Аймах саҥатынан чугдаарыйа туолла, үөрэх дьыла саҕаланан үөрүү-көтүү буолла. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ, быйылгы үөрэх дьылыгар бэһис кылааска киирэр үөрэнээччилэрбитин. Кылааска уопсайа 12 оҕо үөрэнэр, кылаас салайааччыта Александра Ивановна Наумова. Көрсүөҕүҥ тохсус кылаас үөрэнээччилэрин. Кылааска уопсайа 11 оҕо үөрэнэр. Кылаас салайааччыта Екатерина Спартаковна Петрова. Көрсүөҕүҥ быйылгы үөрэх дьылын выпускниктарын. Быйыл 11 кылааска 9 оҕо үөрэнэ киирдэ. Кылаас салайааччыта Любовь Семеновна Татаринова. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр уонна ыалдьыттар! Алтан чуораанныын чугдааран үөрэх дьыла саҕаланна. Оҕо аймах иннигэр оскуола аанын тэличчи арыйда. Көмүс күһүн кэлиитэ, көмүс дуйун бүрүнүүтэ, оскуолабыт аһыллан оҕо саҥатынаан туолар балаҕан ыйын бастакыта. Буолла эбээт биһиэхэ оскуолаҕа кэлэммит киирдибит кылааска. Эһигини барыгытын бу үөрүүлээх күҥҥэ үөрэ-көтө көрсөбүт уонна балаҕан ыйын маҥнайгы Билии күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабытын саҕалыырбытын көҥүллээн! Саҥа үөрэх дьылын аһыллыытын бэлиэтин Российскай Федерация уонна Саха Республикатын гимнэ арыйыаҕын. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, Могучая воля, великая слава, Твое достояние на все времена. Славься, Отечество наше Балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ Билии күнэ. Биһиэхэ хас биирдии бэйэбитигэр олус күндү уонна кэтэһиилээх бырааһынньык буолар. Ол курдук оскуола киһиэхэ ураты суолу хаалларар, хас биирдии киһи хаһан эрэ аан маҥнай оскуола боруогун атыллаан, билии киэҥ аартыгын арыйан, олоҕун оҥкулун оҥостор. Кинилэр үөрэммит оскуолаларын, маҥнайгы уонна үөрэппит учууталларын, доҕотторун киэн тутталлар. Бүгүн оскуолабыт аана аһылынна, билии киэҥ эйгэтигэр саҥа аартыктары арыйар үөрүүлээх күн үүннэ. Били киэҥ аартыгын арыйа, саҥа суумкаларын сүгэн, сибэкки тутуурдаах, элбэх билиини иҥэринэр күүстээх баҕа санаалаах үөрэнээччи үрдүк аатын сүгэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрин уонна кинилэр төрөппүттэрин дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ! Кудулова Камила, Ким Саша, Новгородова Айсана, Павлова Александра, Парникова Сандара, Собакина Арина, Слепцова Саяна. Кылаас салайааччыта Мария Валентиновна Степанова. Маҥнайгы күнэ бүгүн эмиэ мичилийэ үүннэ. Оскуолабыт аһыллан Оскуолабыт ыҥырда, Билии күнэ үөрүүнэн аанын тэлэ арыйда. Суумка сүгэммин, сибэкки дьүөрбэтэ тутаммын, кэлин мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын. Оскуола улаатыахпыт биһиги. Оҕолордуун билсиһиэм, көхтөөх кылаас дэтэммит холобурга сылдьыахпыт. Учууталым кэпсээним, чуумпураммын истиэҕим, эҥин араас дьиктини эбии билэн иһиэҕим. Үөрэппит билиибин саргыга тарыһыам, ийэбин аҕабын үөрдэргэ дьолуом. Аалланна диэн аат Оскуолабыт дорообо, учууталбыт дорообо. Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатын директора Павел Петрович Тимофеев. Күннэн күндү учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр, убаастабыллаах Сергей Васильевич, Анатолий Иванович, Юрий Вячеславович Бастатан туран, эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Билии күнүнэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын коллективын тус бэйэм ааппыттан итиитэ-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кырдьык даҕаны балаҕан ыйын бастакы күнэ бу хас биирдии манна баар киһиэхэ долгутуулаах күн. Ол курдук бу күн биһиги олох киэҥ аартыгар үктэнэргэ бастакы оскуолаҕа киирбит боруок оскуола аанын боруогун атыллаан киирэммит, билиини-көрүүнү ыламмыт үлэһит дьон буола сылдьабыт. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ эмиэ ол курдук оскуолабытыгар долгутуулаах күн, ол курдук бу бүгүн биһиэхэ бастакы кылааспытыгар маҥан баанчыктаах, кып-кыраһыабай, кып-кырачаан аҕыс кыталык кыргыттар уонна биир соҕотох уол оҕото эр бэрдэ бүгүн биһи оскуолабытын боруогун атыллаан эрэллэр. Онон мин кинилэргэ эҕэрдэлиэм эҕэрдэбин этиэхпин баҕарабын. Оскуола боруогун элбэх билиини ылаҥҥыт, бу биһиги оскуолабыттан араас күрэхтэргэ бэйэҕитин көрдөрөҥҥүт, туох баар билиигитин билиини ылаҥҥыт улахан үтүө-мааны дьон буола улаатыаххыт диэн эрэнэбин. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ онтон биһиэхэ уопсайынан онтон бу үөрэх дьыла 2021 сүүрбэкки сыл эмиэ үөрүүлээх буолла. Ол курдук онтон бу биһиги оскуолабытыгар быйыл өр сылларга биһиги ыра санаабыт туолан, өр туруорсубут баҕа санаабыт туолан эрэр. Ол курдук онтон бу биһиги туруорсуубутун ылынан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уонна правительство өйөөн бу биһиэхэ оскуолабытыгар 30 миллионнаах хаччы көрөннөр биһиги оскуолабыт капитальный ремоннанан эрэр. Онон биһиги улаханнык махтаныаххайын уонна бу капитальный ремоммут бу саҥа дьылга дылы буолуохтаах. Ол онно үчүгэй баҕайдык түмүктэнэн биһиги саҥа дьылга 2022 сылга үбүлүөйдээх сылга биһиги ып-ыраас саҥа саҥалыы оскуолаҕа киириэхпит диэн эрэнэбин. Уонна онтон, конечно, быйылгы үөрэх онтон, конечно, биһиги арый кыра оскуолабыттан арый атыҥҥа үөрэнэбит. Быйыл биһиги оскуолабыт икки тугунан барыаҕа дьиэнэн. Онон Кэрэшээнэ оҕо саадын дьыссаат аҥаарыгар уонна общественнай центрга. Онон онтон хаҥа дьылга бары учууталлар, оҕолор тулуйаммыт үчүгэй байдык үөрэнэн, аны хаҥа дьылга хаҥа оскуолаҕа киириэхпит диэн эрэнэбин. Сөп, онон этэн тураммын, онтон мин бүгүн өссө төгүл эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги кырачаан бастакы кылаас оҕолорбутун уонна биһиги оскуолабыт администрациятын аатыттан бэйэбит кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Ол курдук мин манна ыҥырыахпын баҕарабын биһиги физкультураҕа быйыл саҥа учууталбытын Винокуров Сахаачча Захарова. Элбэх оҕону такайан спорт эйгэтигэр күүскэ дьарыктаан элбэх оҕону спорка кынаттыа диэммит эрэнэбин. Онон Сахаачча Захаровичка үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, тулууру уонна доруобуйаны баҕарабын. Бэриллэр бүгүҥҥү убаастабыллаах ыалдьыппытыгар Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытыгар Сергей Васильевич Местниковка. Ытыктабыллаах Хатырык орто оскуолатын коллектива, ытыктабыллаах төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр эһигитини Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын ааттан бүгүҥҥү Билии күнүнэн итиитин эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Билии күнэ биһиги олохпутугар-дьаһахпытыгар хас биирдии киһиэхэ үрдээх улахан суолталаах. Бары биһиги оскуолаттан, оҕо уһуйаантан иитиллэн, кынаттанан тахсан, олох киэҥ аартыгар үктэммит дьоммут. Бу билии, үөрэх эйгэтэ биһиги республикабыт Россия хайдыытыгар үрдээх улахан суолталаах. Ол курдук ханнык баҕар хайысхаҕа хайдыы аан бастаан билииттэн түрэҕирэр, билиилээх киһи наукаҕа, атын хайысхаҕа, культураҕа, спорка, искусствоҕа сайдыылаах буоллаҕына биһиги республикабыт ити хайысхаларга инникитин да хайда туруоҕа. Ытыктабыллаах оскуола коллектива, ытыктабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, биһиги республикабытыгар араас хайысханан национальнай бырайыактар, ону тэҥэ госпрограммалар үлэлээн олоххо киирэ сылдьаллар. Ол курдук, мин бүгүн бу эһиги нэһилиэккитигэр Хатырыкка кэлэн иһэммин таарыйа Намҥа, Аппааныга, Хамаҕаттаҕа сырыттым. Итиннэ элбэх элбэх саҥа социальнай объектар тутулла Ол курдук Кириэс Кытылга саҥа оскуола тутуллан быйыл киириэхтээх, оҕо уһуйаана тутуллан быйыл киириэхтээх, Аппааныга культура киинэ тутуллан быйыл ахсынньы ыйга киириэхтээх. Намҥа бэйэтигэр Максим Кириллович Аммосов аатынан духовнай дворец тутуллан эһиил атырдьах ыйыгар үлэҕэ киириэҕэ. Бу эһиги Хатырык нэһилиэгэр эмиэ биир үрдээх улахан суолталаах үлэ-хамнас бара турар ол курдук бу бастатан туран мин саха уһулуччулаах Максим Кириллович Аммосов чулуу ыччата дойдутугар, сиригэр-уотугар төрөөбүт түрбэтигэр кэлэн үктэнэн турарбыттан үрдээҕин диэн долгуйабын уонна үөрэбин. Бу чэрчитинэн билэргэ курдук Саха Республикатын Ил Дарханын ыйааҕынан Максим Кириллович Аммосов үбүлүйдээх сылын бэлиэтиир туһунан дьаһал тахсан, былаан ылыллан оргкомитет үлэлии сылдьар. Ол чэрчитинэн үлэ-хамнас иһин нэһилиэккитигэр бара турара арылаччы көстөр. Ол курдук суол-иис оҥоһуута, бу оскуолаҕыт ремона, ону тэҥэ социальнай объектар тутуулара, оҕо культурнай оҕо уһуйаана тутуллан хаҕаламмыт. Ону тэҥэ биһиги Нам улууһа уонна Хамаҕатта Хатырык нэһилиэгэ туруорсубут туруорсугутунан многофункциональнай культурнай киинэ тутуллан республика бюджетигэр эһиилги сылтан үбү-харчы көрүллэн турар. Быйыл бу Биһиги оскуола үөрэнээччилэрэ, оскуола коллектива билэрги курдук билигин кыараҕас условияҕа үөрэх дьылын саҕалаары олороҕут. Ол эрэн ити хомолтолоох хомойуулаах түгэн буолбатах. Именно бу эһиги оскуолаҕыт саҥардыллан капитальнай ремоҥҥа былааҥҥа киирэн үбэ-харчыта көрүллэн үлэ-хамнас бара турар уонна былаан быһыытынан быйылгы ый ахсынньы ыйга үлэтэ түмүктэнэн оҕолор уонна коллективтар сыл иккис аҥарыгар бу саҥардыллыбыт оскуолаҕа киирэн үөрэниэххит. Онон мин саныахпар эһиги кэтэһэн, үөрэн бу биир сыл аҥарын кыараҕас условияҕа диэн хомойбокко, оттон бу кэрэ түгэни кэтэһэн иккис үөрэх дьылыгар саҥа условия киирэри кэтэһэр буолуохтааххыт. Баҕарыам этэ бастатан туран бу биһиги манныгы кылааска оскуола боруогун аан бастаан атыллыыр үөрэнээччилэрбитигэр үчүгэй үөрэҕи, ситиһиини ити хоһооҥҥо эппиккит курдук учууталгыт кэпсээнин болҕомтолоохтук истин, төрөппүттэргит этиитин ылынын, учууталларгытын убаастаан, таптаан диэн алгыахпын баҕарабын. Бу Хатырык оскуолатын выпускниктара быйыл 11 кылааска киирбит ыччаттар эһиги сүрдээх эппиэтинэстээх түһүмэххэ кэллигит, киирдигит. Ол курдук эһиги ровно биир сылынан оскуолаҕытын үөрэҕин түмүктээн олох киэҥ артыгар үктэнэн үөрэх үрдүк уонна ортолон кыһатыгар киирэн бэйэҕит таптаабыт идэҕитин баһылаан олоххо бэлэмнээх, дьулуурдаах, тулуурдаах дьон буолан тахсыаххыт диэн бигэ эрэнэбин. Араас республика уонна Россия даҕаны аан дойду таһымыгар ханнык баҕар хайысхаҕа исписэлиистэр буолан тахсыаххыт. Ол сылдьаҥҥыт ханнык баҕар аан дойду муннугар Россия араас регионугар сырыттаргыт иһи төрөөбүт түөлбэҕитин, дойдугутун, сиргитин, уоккутун умнубан, Саха сирин куруутун санаан ахтан таптаан, Намҥыт улууһун куруутун ахтан, санаан, таптаан уонна төрөөбүт түөлбэҕитин Хатырык нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, төрөппүттэргитин, учууталларгытын куруутун сүрэххитигэр быргытыгар илдьэ сылдьын диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө төгүл убаастабыллаах үөрэнээччилэр уонна төрөппүттэр, учууталлар эһигини саҥа үөрэх дьылыгар киирбиккитинэн итиитинник эҕэрдэлиибин, ситиһиини, кыайыыны уонна инникигэ сайдыыны баҕарабын. Баһыыбалар. Учуутал бу көннөрү идэ буолбатах. Бу айылҕаттан бэриллибит талаан. Үүнэр көлүөнэни сырдыкка, кэрэҕэ сирдиир эн учуутал буолаҕын. Бүгүн биһиэхэ биир ураты олус долгутуулаах бэлиэ күн Күндү доҕоттор, болҕойун, учууталлар учууталлара диэн бэлиэнэн наҕараадаланар. Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатын математикаҕа учуутала Раиса Семеновна Сивцева. Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна анал аат иҥэриллэр нуучча тылын уонна литературатын учууталыгар Мария Васильевна Марковаҕа. Бииргэ үлэлиир коллегаларбытын үрдүк наҕараадаларынан өссө биирдэ итийдик истинник эҕэрдэлиэхэйиҥ! Эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһүөххэйиҥ. Нам улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччытыттан Анатолий Иванович Павловтан. Күндү үөрэнээччилэр, ытыктабыллаах учууталлар! Убаастабыллаах төрөппүттэр. Эһигитин барыгытын Нам улууһун баһылыгын Юрий Никитич Слепцов аатыттан саҥа үөрэх дьыла хаҥаламмытынан эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Бу дьыл Нам улууһугар уопсай 4400 аҕаан оҕо саҥа дьыл саҥа үөрэх дьылыгар үөрэнэн барда, онтон 505 оҕо маҥнайгы кылааска. Чуолаан бу Хатырык нэһилиэгэр 9 оҕо. Тун биһиэхэ бу истибиккэ курдук Нам улууһугар элбэх үлэ бара турар. Онон биһиги Ил Дархаммытыгар, республикабыт правительствотыгар чуолаан Сергей Васильевичка махтаныахтаахпыт. Биһиги бу баҕырыа тиийбит бу үөрэнээччилэрбитигэр да төрөөбүт дойдубутун, Хатырыкыт нэһилиэгин, Нам улууһун үөрэхтээх дьон буолан сайыннара туруоххут диэн. Махтал. Бэйэтин эҕэрдэтин, баҕа санаатын этэригэр тылы биэрэбит. Хатырык нэһилиэгин аҕа баһылыгыттан Юрий Вячеславович Дьяконовтан. Күндү оҕолор, убастабыллаах Сергей Васильевич, Антон Иванович, Павел Петрович, оннуттан төрөппүттэр, учууталлар, эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх Билии күнүнэн, үөрэх дьыла аҕаламмытынан Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын, общественноһын депутаттарын аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сергей Васильевич бүгүн хүндээх үчүгэй хонону сырдатта биһиэхэ. Оннуттан бу бары билэ-көрө сылдьабыт. Биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэр улуу киһибит Максим Кириллович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар бэлэмнэнэ бу Хатырыкпыт нэһилиэгин оскуолата, кини аатын сүгэр оскуола быйыл 90 сыллаах юбилейнай даататыгар именно капитальный ремонт саҕаламмыта. Оннотон асфальт суол кэлиитэ бу 24 сыл буолан баран, онон ити культурно-спортивнай многофункциональный центрбыт эһиилги дьылга үбүлээһинэ көрүллэн уже үлэ барара эмиэ бу сүрдээх хайдыыга инники хайдыыбытыгар нэһилиэкпит айдыытыгар сүрдээх улахан олук уурар. Онон түгэнинэн туһанаммын биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка бу правительствобыт салайааччыларыгар Хатырык нэһилиэгин дьонун-сэргэтин общественнай аатыттан дириҥ махталбытын тириэрдэбит. Биһиги оҕолорго оҕолорго баҕарыам этэ бу улуу киһи Максим Кириллович Аммосов төрөөбүт түөлбэтигэр олороргутунан, кини аатын сүгэр Хатырык орто оскуолатыгар үөрэнэргитинэн киэн туттун, кинини холобур оҥостуҥ, оннуттан инникитин үөрэҕи ылынан, бэйэҕит идэҕитин булунан республикабыт аатын ааттатар дьон буола улаатын диэн баҕа санаабын этэбин. Онто бүгүн маннайгы кылааска киирбит бу тоҕус оҕобутун, кырачаан оҕолорбутун билии киэҥ аартыгар үктэммиккитигэр ититик истиник эҕэрдэлиибин уонна нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан бэйэбит хэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Новгородова Айсана. Павлова Алексана. Винокурова Люба. Собакина Арина. Слепцова Саяна. Ким Саша. Дичко Парникова Сандара. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах ыалдьыттар, учууталлар, төрөппүттэр уонна кырачаан саҥа оскуола боруогун атыллаабыт оҕолорбун үөрэх дьыла саҕаламмытынан Билии күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Иитиллээччилэрбэр баҕарабын үөрэх билии дойдутугар ситиһиилээхтик айаннаан, элбэҕи кэрэни билэн, элбэххэ саҥаҕа үөрэнэн, наар 4-5 сыанаҕа үөрэнэн, дьоһун дьон буола улаатаргытыгар, төрөппүттэргитин куруутун үөрдэ сылдьаргытыгар. Быйылгы үөрэх дьыла биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов юбилейдаах сылыгар учууталларга уонна. үөрэнээччилэргэ таһаарыылаах үлэни үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх Билии күнүнэн уонна саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу бүгүҥҥү оскуола боруогун саҥа атыллаан киирэр кырачаан бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ үс төгүл юбилейнай сылга бу оскуолаҕа үөрэнэ киирдигит. Ол курдук оскуоланы бүтэрэр тохсус, 11 кылаас выпускниктара эмиэ бу бэлиэ түгэҥҥэ уонна ити билигин эппиттэрин курдук саҥа оскуолаҕа өрөмүөннэммит оскуолаҕа киирэр кэтэһиилээх, үөрүүлээх түгэҥҥитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу маҥнайгы кылаас оҕолоро иһиги куруутун туйгун нук үөрэнэн кэнэҕэскитин дойдугутун таптыыр, дойдугутунан, аймахтаргытынан, төрөппүттэргитинэн, оскуолаҕытынан киэн туттар дьоһун-мааны дьон буолан тахсыаххыт диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Бүгүн улуус сүрбэ биэс сүрбэ алта оскуолатыгар барыларыгар хубу курдук оҕолор маҥнайгы кылааска киирэннэр уонна бүгүн бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар наука уонна технология уроктара ыытыллыахтара. Ол курдук бу быйыл Уопсайынан Хатырык орто оскуолата улууска саамай эмиэ биллэр, ытыктанар оскуола буолар. Иһиги билэргит курдук эмиэ былырыын бүтэрбит выпускниктаргыт кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбит выпускниктаргыт ситиһиилээхтик үөрэххэ киирэн барыта улуус үрдүнэн 96 ыалай 4% выпускник үрдүк уонна орто анал үөрэххэ киирэн тураллар. бүгүҥҥү күнүнэн. Ол курдук бу билигин бүгүн манна турар выпускниктар эмиэ бу түбүктээх уонна олус самай эппиэтинэстээх сылга туох баар дьаныаргытын, тулуургутун, билиигитин уурунан оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэриэххит, государственнай экзаменнары ситиһиилээхтик туттарыаххыт диэн уонна бу бэйэҕит түөлбэҕитин, Хатырык нэһилиэгин, Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын аатын ааттата, Нам улууһун ааттата туруоххут диэн биһиги эрэнэбит. Мин бүгүн уопсайынан бу юбилейнай сылга 105 сыл үөрэҕирии сылыгар Хатырык орто оскуолатын тоҕуһуон сылыгар уонна оттон эһиги бу үөрүүлээх түгэҥҥитин көрсө мин маҥнайгы бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр маннык үөрүүлээх бырааһынньыкка кэлэн турарбыттан олус долгуйабын. 34 сыл анараа өттүгэр бу Хатырык орто оскуолатыгар мин педагогическай сылларбын саҕалаабытым. Онон бу көрөрүн курдук буквально мин бииргэ үлэлээбит коллегаларбын көрөммүн олус үөрдүм. Екатерина Спартаковна, Людмила Ивановна, Раиса Семеновнаны истиҥник эҕэрдэлиибин, үрдүк наҕарааданан, Мария Васильевнаны уонна да Венера Николаевна, чэ барыгытын ааттаабаппын, барыгытын көрөн олус үөрэбин уонна эҕэрдэлиибин. Иһиэхэ өссө төгүл, өссө үрдүк ситиһиилэри, чөл доруобуйаны уонна туох баар үчүгэйи баҕарабын. Уонна маҥнайгы кылаас учууталыгар бу үөрэх управлениетын аатыттан открытка, эҕэрдэ открытка уонна подарок туттарарбын көҥүллээн. Убаастыыр, күндүтүк саныыр учууталларбытын, кылаас салайааччыларбытын уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын үөрэх сыла саҕаламмытынан эҕэрдэлээн туран сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээн. Салайааччыларбытыгар сибэкки дьөрбөлөрбүтүн бэлэхтиирбитигэр. Борогуна тыллыр маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин 11 кылаас коллективын аатыттан ититинник истинник аадалиибит. Үөрэнээччи аатын ылар лентаны кэтэрдэрбитин көҥүлэ. үөрэнээччилэр, учууталлар, ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигитини бүгүҥҥү Билии күнүнэн итиитик истинник ис сүрэхпиттэн, төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үөрэнээччилэргэ бу билии аартыгын үчүгэйдик этэҥҥэ дабайаргытыгар, биэскэ-түөрткэ үөрэнэргитигэр, учууталларга үрдүк ситиһиини, бу сыл этэҥҥэ аастын, оҕолоргут истигэн, үчүгэй үөрэхтээх дьоннор буола улааттыннар. Онно биһи кыра сэмэй подарокпытын төрөппүттэр ааттарыттан первый класс оҕолоругар туттарарбытын көҥүллээн. Күндү маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ, бүгүн эһиэхэ олоххутугар умнуллубат кэрэ бэлиэ күн. Эһиги үөрэнээччи буоллугут, элбэх билиини ылан, үөрэх кыһатын өйдөөн, үгүс үтүө доҕордонон, үөрэ-көтө улаатын. Өркөн өйдөөх, киэҥ билиилээх, чөл доруобуйалаах киһи буола улаатын. Сахабыт сирин аатырдыаххыт диэн эрэлбит, эрэлбитин биллэрэбит. Үөрэнээччилэри Билии күнүгэр аналлаах уруоктарга ыҥырар чуорааны тыаһатыахтара. Быйылгы үөрэх сылын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Ким Саша уонна оскуола выпускницата Васильева Кира. Синельниковын түмүктэнэр барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны!